Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗччен кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлет. Ӑна ятарласах хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш хресченӗ туса илнӗ паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса продукцие йӳнӗпе сутаҫҫӗ кунта. Ярмӑркка кунӗсенче хулара пурӑнакансем хӗл каҫмалӑх пахча ҫимӗҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр хресчен ял хуҫалӑх таварне транспорт ҫукран хулана кӳрсе килеймест. Ҫавӑнпа та хула влаҫӗсем вӗсем валли ятарлӑ машина уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне тӳлевсӗр вырӑнсем те уйӑрса панӑ. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Пӗр килограмм ҫӗрулми 10 тенкӗрен пуҫласа 12 тенкӗ таран, кишӗр 15-20, хӗрлӗ кӑшман 10 тенкӗ, пуҫлӑ сухан 17 тенкӗ. Ҫак кунсенче фермерсем сутлӑха купӑста та илсе тухӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансем ял хуҫалӑх таварӗсене Шупашкарти Дар пӗрлешӳре, Ҫурҫӗр пасарӗнче, Хиверски тата Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗсенче туянма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.